Tenggiri. Ada sepat, sepat. Ganteng. Milih ini barat laut. Drifting. Track asfaltal teknik crawling. Orang mas, bermajang, keluar, lagi habis. Misal ketemu orang sama, pulang. Ayo deh. Apa? Kiri, oh kiri. Kiri. Maling tapi ngetong kok kaya ono banget ono. Talang, kayak tongkol talang. Oh, Tengiri. Oh, tongkol. Ini tongkol. Aku tak. Aku sih. Dalam betul. Aku sih. Kita sih. Ya. Oh. Nah, apa kayak tongkol? Kalau aku tuh, halus, halus, halus,
Rot. Lanjut. Udah mau? Coba. Ayo Mas Hendri. Syutingnya. Sing tetap syutingnya. Tetap. Mau belajar Ah, lagi promosi. Trolling was Pak Trolling. Teknik trolling penting nger. Kut ini. Aku rasane ono akal barang. Aku di baru. Mau dapet banget Mas. Betul. Tapi ini nek delok jejeke tongkol. Tongkol. Iya lewat. Dontas sarane. Delok jejeke tongkol. Aku dontas kok. Hah, tongkol ah? Enggak popo. Tengiri. Tengiri. Babon. Mas, sampai Mas. Diman. Ageng bah. Babon. Cek. Wah, barakallah. Aku padi, aduh, ora wis, ora. Runcuk kok. Jadi ngarmena satu. Mbak Riri. Trot. Sebelangane sing wetan mriko ada berapa? Cepat, Mas. Sebelangan sing wetan. Sik. Wetan kono. Siap. Ten ya. Oke. Spot sebapang. Belum nih. Perjalanan pulang sebapang teknik trolling.